Esençam köyünde otluk arazide anız yangını olarak başlayıp rüzgarın etkisiyle ormanlık alana sıçrayan yangınla mücadelede 5. saate girildi. 35 araç, 200 personel ve 2 helikopter söndürme çalışmalarına katıldı. Yaklaşık 5 saattir süren söndürme çalışmaları yaşam alanlarına ulaşmaması için yoğun mücadeleyle sürerken çevre illerden takviye ekipler sevk edildi. Yaklaşık 100 dönümlük alanın küle döndüğü yangının 200 dönümlük ormanlık alanda devam ettiği belirtildi. Yangın gitgide büyüyor. Evet, buyurun. Evet.